Incwadi yengoma yazo izingoma, isahluko 1, iyafundeka. Ingoma yazo izingoma eyakaSolomoni, makandange ngokwanga komlomo wakhe, ngokuba izincoko zakhe zimnandi ngaphezulu kwewayini, amafutha akho anevumba elimnandi, liyi-oyile ethululwayo igama lakho, ngenxa yoko iintombi ziyakuthanda. Nditsale sokudima emveni kwakho, ukuba ukumkani undingenise ezingontseni zakhe, sogcoba sivuye ngawe. Sozikhankanya izincoko zakho ngaphezulu kwewayini, zikuthanda zinyanisile. Ndimnyama ndinomkhitha noko ziintombi zaseYerusalem, njengeentente zakwaKedari, njengamalenga-lenga kaSolomoni. Musani ukundikhangela ngokuba ndife mnyama, ngokuba nditshe lilanga. Oonyana bakama bandivuthela ngomsindo, bandenza umlindi wezidiliya. Ke esisesam isidiliya andisilindanga. Khawundixelele wena uthandwa ngumphefumlo wam, walusela phi na? Uyibuthisa phi na imihlambi emini enkulu? Ngokuba kungani na ukuba ndibe njengogqubutheleyo ngasemihlambini yamakholwane akho? Ukuba akwazi nzwakazindini phakathi kweentokazi, phuma uhambe ngemikhondo yomhlambi, uwaluse amatakane akho ngaseminqubeni yabelusi. Ndikufanekise wethu neehashe koweenqwelo zikaFaro, zinomkhitha izidlele zakho ziingcaca, umqala wakho zizidanga, sokwenzela iingcaca zegolide ezinamaqhula esilivere. Xa ukumkani esesetafileni yakhe, inadus yam isuke ilikhuphe ivumba layo. Sisiqhuma semore intanda yam kum, esihleli phakathi kwamabele am. Sisihloko sekhofer intanda yam kum, ezidiliyeni zase-Engedi. Uyabona, uyinzwakazi wethu, uyabona, uyinzwakazi. Amehlo akho anjengawamavukudu. Uyabona, uyinzwakazi ntanda yam. Ewe, umnandi. Umandlalo wethu uluhlaza. Imiqadi yendlu yethu yimisedari, ilapene yethu yimisipresi.